Pamiarsa, pamargin kawijakan ganjil genap risampun nglanturin PPKM level 3 digelis ngawit kalaksanayang. Tetujonnyane antuk nginkinin pangrauh pangunjung ring genah DTW saha mastikayang pamargin pelonggaran antuk maundagan sajeroning nambakin pupulan pangunjung. Kepala Dishub Provinsi Bali Samsi Gunarta nlatarang, kawijakan sistem ganjil genap kendaraan bermotor puniki wantah kalaksanayang ring Kota Denpasar miwah Kabupaten Badung. Indik galah pamarginnyane nepet rahina Saniscara miwah Radite, saha libur nasional tur hari libur fakultatif daerah ngawit galah 6 semeng kantos 9.30 miwah ngawit galah 3 sande kantos galah 6 sande. Ganjil genap anut ring tanggal kalender. Palinggihan motor sane kadadosang mentas ring tanggal ganjil, wantah palinggihan antuk wilangan kaping untat nomor palinggihan ganjil miwah TNKB ganjil. Punika taler sawaliknyane yening nomor genap, sistem puniki katujuang majeng palinggihan bermotor perseorangan, roda pat miwah roda kalih, saha antuk TNKB mawarna latar belakang hitam sesuratan putih. Sistem punika nenten mamargi majeng TNKB mawarna dasar merah, TNKB mawarna dasar kuning, kendaraan dinas operasional TNI Polri, kendaraan kepentingan saha taler kendaraan pengangkut logistik. Ring genah pamarginnyane wantah ring tetujon wisata Sanur Kota Denpasar, margi nuju Pantai Matahari Terbit, margi nuju Pantai Sanur saking Jalan Hang Tuah, margi nuju Pantai Segara, margi nuju Pantai Sindu, margi nuju Pantai Karang, margi nuju Pantai Semawang miwah margi nuju Pantai Mertasari. Pamekas ring Kabupaten Badung uger-uger puniki mamargi ring genah tetujon wisata Kuta, selantang margi Pantai Kuta ngawit simpang Jalan Pantai Kuta kantos Jalan Bakung Sari. Bali Post nguningayang.